Ur vech e oa, daouc'han an torkant vlaso e Provence Gavaudan e Occitania, un istor spouronus. Awenet divar un istor gwirion eo hemañ. Pen kenta ar bloaz 1600 pevar a triugen, e krogaz an istor pa voe taget a lahet ur vaouez gant ur loen gwez moarvat e pad ma oa hi o tiwal izaout. Un nebeud zenvezhou ar lec'h e voe kavet tudal war menezhou ar Gavaudan, lahet a draliet o c'horfo. Spontet e oa an holdud er vro. E pen ur bagad pezantet savet evit chase la loen spontuze e oa a c'habiten du hamel. Deuet e oa aben da baka ur bleiz braz. Me tud ar mejou ne oan ket frialzet muioc'h. Ne zonje ket deo e oa ar bleiz se an eusvil gwir. A just a war, pep season e vez e lahet tud neve. Ne grede ket un dud mont kuit eus o zi o unan ken, pe o tramant gant fuzulioù. Bemde, eza e 1000 daouc'han den da eul ar c'habiten du hamel, fuzulioù, filc'hier a bijier ganto. Raktal pa vez e klevet e oa un den nevez lazet, e rede an tropeladze da glas gwarler al loen. Tud a yai a geriaden da geriaden da hervel ar beizantet a boda an ol. Da poenze, e oa sur an dud ne oa a loen nag ur bleiz, nag ur marmouz braz, nag ur loupat. Kalz tud o doa gwele da loen gwez a bell, hag an ol a zeskrive ar meumestra, ur loen dreist ordinal, braz a teo, ru e vlev, braz e ben, urbeg braz digor frank, diouzkouarn ber hag eeun, ledan e vrusk, hir a blevek e lost. Lod al lavare e oa karnioù war e bavioù a draoù evel re ur mar. Diouz ar pez a veze kontet gant an dud e rele a loen be a gwez da veza e lerioù disanvel er memes koulz. Dan e veleb devez e oa be gwelet en ul ler hag en ul leral 1 kilometr e 30 daou. Klevoet e voe ie e oa be gwelet an eus vil en e zaou. War e bavioù a draoù, laouen e dres. Unan benagal a oa kendre e c'het da vezañ be gwelet anezhañ o c'hoarzhin hag o kojeal e unan. Daou pe driden o doa kavet a lahet de loen ur bleiz braz peurluezol. O zojal e oa an eus vil. Siwas ur pranta di goude e voe klevet en doa lazet al loen tudal la dare. Dan nanteg a vizeven 1656 a triugen, e voe a aozet ur chas e braz, evit don a ben da lar an eusvil a ben ar fin. Joan Chastel a oa unan eus potret ar bagadze. En ul ler an vet sonio d'over, e oa Joan pa velaz ur skeude blevek, pe var faodean. Tostad a reaz a loen outan, goustadik, en un drotal, stouet a balamou de bavioù a ro beroc'h, e javet divent hag e ziouzkouarn a son. Buka a reaz Joan, a tena a reaz meur a daoul war a loen. Youdal a reaz Joan, biken ne zebrit den ebet ken. Hag e kouezas, korf maro a loen gwe war geot ar sonioù d'oer. Karget de voe a c'horf maro va ur mar da ziskouez anean da holdud a vro evit kelaoue a frealzi an eo hol. Divize de voe kas korf a loen betek Versailles, evit diskouez anean da roue leiz pemzek. Gant tom der an an avat ez eas buan a c'horf war vreinat war an ent,
hag ur vez digwezet e Paris, ne voe meze kaloneg ebet evit pur sellet ouzh a loen marv. Douare de voe ebdale. Setu perak, ne oa den petra a penoz, e oa eusvil govodan e gwirionne. Mon a rea Joan Chastel da velet a roue meus tra, me gwa pare a zemañ o Joan. O tonendro vro avat e tu a Joan da vez a arroz gavodan. A gant a vez eo e anno gant an oldre ar vro, irio c'hoaz. Lod a lavar, ne gresk morse uel geod ar son d'over, e l'erme o marvet an eusvil. Lodal a lavar eo liou ar geod toast ar ru, an e fel da loen ebet peuri eno. Hervé G. Le Nôtre, Histoires étranges qui sont arrivées, 1903 à Trégon.